Байрӕмы хӕлар налӕвӕрд судзаг ӕвзаг, ома не взаг цавӕрдӕр судзын ӕууӕлтӕй хайджын кӕй у, уымӕ гӕсгӕ абон ӕвзарӕм англисаг фыссӕг, сылгоймаг фыссӕг кӕнӕ ныры феминистон дуджы куыд зӕгъиккой, фыссӕгинӕ Памела Треверсы уацау. Ӕвӕццӕгӕн, Памела Треверс чи фехъуса, уый ахӕм фыссӕг не рхъуыды кӕндзӕн, фӕлӕ цы ныффыста, уый куы зӕгъон, уӕд уӕ зӕрдыл ӕрлӕудзӕн уый тыххӕй ӕмӕ цы ныффыста, уый афтӕ рауад мӕхицӕй йӕ ном тынгдӕр айхъуыст. Памела Треверс ныффыста Мэри Поппинс, бирӕтӕ кӕд кӕсгӕ нӕ бакодтой, уӕддӕр ӕй зондзысты ацы уацау уый тыххӕй ӕмӕ советон рӕстӕджы систой замманай киноныв, ма киноныв дӕр нӕ, фӕлӕ дзы цы зарджытӕ уыди, уыдон тынг уӕрӕх ахӕлиу сты ӕмӕ сӕ нырыккон эстрадӕйы минӕвӕрттӕ дӕр ма фӕзарынц. Ӕмӕ йӕ цы хуызы ныр ӕвзардзыстӕм, хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ литературӕйы корифейтӕй иу Дзасохты Музафер ногдзау кусгӕйӕ ратӕлмац кодта сывӕллӕттӕн бирӕ хъуыстгонд фӕсарӕйнаг сывӕллӕтты литературӕ. Уыцы номхыгъды хсӕн ис ацы Мэри Поппинс дӕр, мыхуыргонд цыдис сывӕллӕтты журнал «Ногдзау-ы». Музафер ма ратӕлмац кодта кӕд нӕ Родионат Карлсоны дӕр, Чиполлинойы дӕр, ма къордӕн дӕр дзӕбӕх литературон уацмысы. Фӕлӕ комкоммӕ абон Мэри Поппинс мӕ уал дзы рхӕссон фыццаг цитатӕ, ма фенӕм, цавӕр цымыдисаг дзырдтӕй спайда кодта Музафер ацы уацау тӕлмацгӕнгӕ. Урс ӕрмкъух кӕуыл ис, йӕ уыцы къухы амонӕн ӕнгуылдзӕй ацамонгӕйӕ зӕгъдзӕн. Дзырд ӕрмкъух, ӕвӕццӕгӕн ӕй бирӕ ӕмбарын кӕнын нӕ хъӕуы, алчидӕр ӕй бамбардзӕн, цы нысан кӕны ӕрмкъух. Комкоммӕ цитатӕйӕ дӕр уый тыххӕй мӕм фыст и урс ӕрмкъух цы къухыл ис, уый ӕмбарут ӕй, ӕрмкъух перчаткӕ кӕй у, иуыздгӕй цыма хуымӕтӕг дзырд у, иннӕздыгӕй та дзы пайда нӕ кӕнӕм. Фылдӕр хатт адӕймаг зӕгъдзӕн, исты кусгӕ, перчаткӕтӕ ма мын авӕр. Муртӕ уыцы кусӕн перчаткӕтӕ. Афтӕмӕй ацы перчаткӕтӕ, ома иронау та ӕрмкъухтӕ, ӕрмӕст кусгӕ кусын не мбӕлынц, фӕлӕ зымӕгӕй ӕддӕмӕ куы рацӕуӕм, уӕддӕр нӕ ацы ӕрмкъухты сӕр бахъӕуы комкоммӕ зымӕгон спорты хуызтӕй исчи йӕхи куы ирхӕфса, уым дӕр, зӕгъӕм, къахдзоныгътӕн вӕййы ацы ӕрмкъухты хицӕн хуызтӕ. Ома дзырд тынг хъӕугӕ у. Ноджы цымыдисагдӕр у йӕ сарӕзт. Зонӕм ӕмӕ ирон ӕвзаджы, кӕцы у ирайнаг ӕвзӕгты байзӕддаг, ис хъӕздыг кавказаг субстратмӕ. Кӕмдӕр уыцы кавказаг субстрат бафӕсфӕд кодта фыццагон иранон-ӕвзагон дзырдтӕ. Зӕгъӕм, армы бӕсты мах дзурӕм ныр къухы. Ма ацы ӕрмкъух афтӕ рауад, ӕмӕ дыууӕ дзырды дӕр иу ныхасы ӕмбӕлынц, иу дзырды. Уый у цымыдисаг. Уымӕй йӕ ис бахъуыды кӕнӕн, кӕд мыййаг ахӕм мӕнмӕ гӕсгӕ хуымӕтӕг дзырд дӕ зӕрдыл нӕ лӕууа, мӕ хӕлар, цӕмӕдӕр ӕрбайрох кӕнай, уӕд-иу ахъуыды кӕн, дыууӕ къухы дыууӕ нысаны дӕр цавӕр дзырд ӕмбӕлы, цымӕ уӕд дӕ зӕрдыл ӕрлӕудзӕн. Ӕрмкъух перчаткӕтӕ тынг уӕрӕх цы ис пайда кӕн, комкоммӕ искуы вальс куы кафай, уӕд уым дӕр сылгоймӕгтыл традицион хуызы вальсы фӕлыст кой, уӕд уым дӕр вӕййы ахӕм урс ӕрмкъухтӕ ӕмӕ тынг хъӕугӕ дзырд у. Ӕз сӕм рудзынгӕй кӕсгӕ мӕстӕй мӕлин, уынджы змӕлд кӕй ныссауӕзтой, уый тыххӕй. Ам хӕдзары хицау дзуры, уынгмӕ кӕсгӕйӕ, мӕстӕй кӕй мӕлит, дыджызӕй йӕм чи цӕуы ма нянятӕй, няня агуры, ай у уацауы райдианы Мэри Поппинс нӕма бахаудта сывӕллӕтты хӕдзармӕ. Чи нӕ зоны, мӕн цыбырӕй бамбарын кӕндзынӕн мидис, кӕмдӕр Лондоны иу бинонтӕн ис сывӕллӕттӕ, ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕн хъӕуы дыджызӕ, ома няня. Ӕмӕ райдайы уымӕй ӕмӕ агурынц ахӕм няняйы. Ӕмӕ дзуры йӕ усӕн, цӕмӕй газетмӕ ныффысса, тӕккӕ хуыздӕр дыджызӕ нӕ хъӕуы, тӕккӕ асламдӕр аргъӕй, мадам, ома нӕ уынг, дам, нын ныссауӕздзысты, ома уынджы уыйбӕрц уыдзысты ӕмӕ дзы цӕуӕн нал уыдзӕн. Мӕ мын ацы ныссауӕзтой у тынг цымыдис дзырд, арӕзт у дзырд ауӕзтӕй. Ауӕзт йӕ хуымӕтӕг нысаны ис схонӕн дамба, плотина. Ауӕзт ма фӕхонынц пруд дӕр. Ома кӕмдӕр цӕугӕдон цӕуы, ӕмӕ дзы ахӕм ауӕзт ракъахтой цӕугӕдон, ӕмӕ фӕпрудгонд и. Ахӕм пруд хуыйны ауӕзт. Фӕлӕ дзы мӕнӕ Музафер куыд спайда кодта, ныссауӕзтой, уымӕ гӕсгӕ ӕмбарӕм, ауӕзтӕй ма ис пайда кӕнӕн нӕ ныры царды цы дзырд хъӕуы, пробки, ома къӕрмӕджытӕ нӕ, Ӕвгты кӕдон фӕтъыссынц шампайнаг сӕнӕвгты, ахӕм нӕ, фӕлӕ фӕндагыл цы пробкӕтӕ сывзӕрынц, уыцы пробкӕтӕ афыссыны иронау ис пайда кӕнӕн ацы ауӕзтӕй. Ныссауӕзтой фӕндаг. Кӕм стут? Мӕн ауӕзты бахаудыстӕм. Кӕд прудтӕй ӕмӕ запрудӕтӕй уыйбӕрц нӕ пайда кӕнӕм, уӕд ацы ауӕзт уӕлдайдӕр стыр сахарты, стыр горӕтты чи цӕры, уыдоны арӕх бахъӕуы. Ӕмӕ афтӕ зӕгъыны бӕсты пробкӕйы ныссагъдыстӕм. Мӕнӕн нӕ Музафер дӕнцӕг хӕссы, куыдӕй ис рӕсугъд мӕ иронау зӕгъын. Ам йӕхи бӕрӕг дары Музаферы ӕвзаг арф ӕнкъарынад. Уый тыххӕй мӕ комкоммӕ мах дзырдуат бакӕниккам, агуриккам, пробкӕ цы у, къӕрмӕг мӕ йӕ не рцахсиккам. Амӕй Музафер йӕ ахӕсгӕ нысаниуӕгӕй рахаста, куыд уыдзӕнис ӕнцондӕр зӕгъын, мӕ уынг ныссауӕзтой кӕнӕ уынджы хӕдтулгӕтӕ ныссауӕзтысты. Уый у иронау дӕр, стӕй ӕмбӕлгӕ дӕр. Йӕ иу къухӕй хӕцыди йӕ уӕрӕх чил худыл. Ам комкоммӕ ацы дыджызӕ Мэри Поппинз ӕрбацыди, мӕ иу къухӕй хӕцы йӕ уӕрӕх чил худыл. Уӕрӕх чил худ цы у? Цыбырӕй зӕгъгӕ, уӕрӕх чил у широкополый. Ахӕм егъау чилтимӕ, мӕнӕ дзы куыд спайда кодта автор, худ, ома йӕ куы скӕнай, уӕд цыма дӕ сӕрыл зонтик и, ӕмӕ уӕрӕх чил худ уый хуыйны. Уӕрӕх чил ма цӕмӕй ис зӕгъӕн? Гӕнӕн ис ӕмӕ сӕрд куы ралӕууы, уӕд проспектыл фӕцӕйцӕуӕм ӕмӕ раздӕр хӕдзӕртты, бӕстыхӕйтты цы хӕрӕндӕттӕ вӕййынц, уыдон уынгмӕ рахӕссынц ахӕм уӕрӕхчил зонтикгондтӕ. Ома кӕмдӕриддӕр ахӕм уӕрӕхчил объект уынӕм, уым нӕ бон у спайда кӕнын ацы мӕнмӕ гӕсгӕ тынг хорз дзырдӕй. Комкоммӕ уӕрӕх ӕмбарӕм, чил та амоны, кӕй фӕнды базонын, дуга кӕнӕ обод, ахӕм хуызы дӕр дзы ис пайда кӕнӕн. Йӕ хызыныл хӕцыд, афтӕмӕй асины гӕзӕнхъӕдыл абадт ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн дыккаг уӕладзыджы балӕууыд. Чидӕр йӕ хызыныл хӕцы ӕмӕ асины гӕзӕнхъӕдыл абадт. Гӕзӕнхъӕд амоны контекстӕй йӕ бамбардзыстут, ӕвӕццӕгӕн, перила. Ома асиныл гӕзӕнхъӕдыл абадт ӕмӕ дзы рбырыди. Ацы перилатӕ алы бӕстыхайы дӕр сты иууӕладзыгон ма уӕд, дыууӕуӕладзыгон уӕд, ӕмӕ дзы ӕнӕмӕнг ацы гӕзӕнхъӕдыл ис фембӕлӕн. Гӕзӕнхъӕдтӕ ма вӕййы, зӕгъӕм, хидӕн. Хидыл цӕугӕйӕ, цӕмӕй адӕмы цӕугӕдонмӕ ныххауынӕй хъахъхъӕна, уый тыххӕй ахӕм гӕзӕнхъӕд сӕвӕрынц. Комкоммӕ перилатӕ кӕм тынг бирӕ рӕтты сты, ӕмӕ сӕ перилатӕ хоныны бӕсты гӕзӕнхъӕд схонын бирӕ аивдӕр уыдзӕн комкоммӕ ацы дзырд ӕмбӕлы ироны дӕр, дыгуроны дӕр, пайда дӕр дзы кӕнынц фысджытӕ. Ӕз ма йӕ бирӕ ӕндӕр рӕтты дӕр федтон, бирӕ ӕндӕр фысджытӕм дӕр, ӕмӕ дзы мӕ хӕлар уӕрӕх пайда кӕн. Стӕй дзы систа сапоны дынджыр джип, дӕндӕгтӕ сыгъдӕггӕнӕн щеткӕ, сӕрдзӕвӕнтӕ, духи авг, тухгӕ бандон. Чидӕр исы хызынӕй бирӕ цавӕрдӕр дзаумӕттӕ. Уыдонимӕ тухгӕ бандон. Тухгӕ бандон цы у, кӕнӕ тухгӕ. Ӕмбарӕм ӕй, тухгӕ тухынӕй рауад, фӕлӕ комкоммӕ цы амоны? Тухгӕ амоны складной, тухгӕ складной. Ӕмӕ афтид бандолӕй нӕй зӕгъӕн, сӕрмагонд бандолтӕ вӕййы, афтӕ ӕрбалхъывтай, уырдӕм ӕй баттыстай, раттыстай ӕмӕ фӕгыццылдӕр вӕййы, зӕгъӕм ӕй искуыдӕм ӕрдзы хъӕбысмӕ цӕуыс, уӕд ӕй багажниччы баппарын ӕнцон у. Фӕстӕ райстай ӕмӕ райхӕлдтай ӕмӕ дзы сбадтӕ. Ахӕм бандон хуыйны тухгӕ. Вӕййы ма комкоммӕ сынтӕджытӕ, тухгӕ сынтӕджытӕ, комкоммӕ ма диванӕй дӕр ис зӕгъӕн тухгӕ. Иу хуыз у диван, иннӕрдыгӕй йӕ ратыхтай ӕмӕ дзы сынтӕг дӕр рауайы хуыссӕн. Уымӕ гӕсгӕ ацы тухгӕ ис пайда кӕнӕн ӕрмӕст бандолы тыххӕй нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр ӕмбӕлгӕ контексты дӕр. Фӕлӕ цы рцыди, уымӕн уыдысты цардӕгас ӕвдисӕнтӕ. Цыдӕр рцыди ӕмӕ цавӕрдӕр адӕм уымӕн уыцы цауӕн сты ӕвдисӕнтӕ, ома свидетели. Ӕвдисӕн у свидетель. Комкоммӕ ахӕстоны хъуыддаг кӕнӕ тӕрхондоны хъуыддаджы ацы свидетель фӕхъӕуы, зӕгъӕм, цавӕрдӕр фыдракӕнд ӕрцыд, ӕмӕ йӕ чидӕр иртасы, слест байгом кодтой ӕмӕ уӕд фӕхъӕуынц ацы ӕвдисӕнтӕ, свидетели. Фӕлӕ нӕуи ацы ӕрмӕст тӕрхондоны хъуыддӕгтӕн нӕ хъӕуы, уый тыххӕй ма ӕвдисӕнтӕ мах иууылдӕр вӕййӕм алыхуызон хъуыддӕгтӕм. Хаттӕй-хатт сӕ кӕмӕндӕр дӕр радзурӕм. Зӕгъӕм, цыдӕр рцыди уынджы кӕнӕ ӕндӕр исты цымыдисаг цау федтам, мӕ дзурӕм нӕ зонгӕтӕн, мӕ уыдон дзурынц. Цыдӕр нӕ мӕ уырны, дӕхӕдӕг ӕй федтай, уӕд дӕ бон афтӕ зӕгъын, ӕз уымӕн уыдтӕн ӕвдисӕн мӕхӕдӕг, ома свидетель. Тынг замманайы дзырд, ӕмӕ свидетель уыдтӕн бӕсты дзурын, ӕвдисӕн уыдтӕн, зӕгъ, мӕ ӕвдисын, ома йӕ мӕ бон у бавдисын, афтӕ уыди дӕр мӕ тынг дзӕбӕх уыдзӕнис. Уыцы рӕстӕг сын сӕ зӕрдиаг ныхас фескъуыдта мисс Ларкы цъӕхснаг хъӕлӕс. Цъӕхснаг. Гӕнӕн ис ма кӕмдӕр хъӕуты сывӕллӕтты фӕтӕрсын кӕнынц цъӕхснаг уисӕй. Фӕлӕ науи та цъӕхснаг амоны пронзительный, резкий, визгливый. Ӕмӕ уый зӕгъӕн цавӕрдӕр зӕлты тыххӕй дӕр, мырты тыххӕй кӕмӕндӕр ис цъӕхснаг хъӕлӕс, кӕнӕ уис цъӕхснаг цӕмӕн у, ӕвӕццӕгӕн, ӕхсидгӕнгӕйӕ куы рцыдис, кӕй дзы ивар кодтой, уый фӕсонтыл, уӕд цы зӕл цыди, уыцы уисӕй уыди цъӕхснаг, мӕ тыххӕй схуыдтой цъӕхснаг уис. Фӕлӕ цъӕхснаг ис дзурӕн ӕндӕр хуызы дӕр. Зӕгъӕм, анызтай, цай уарзыс лимонимӕ, ӕмӕ йӕ кӕмӕндӕр кӕныс, кӕнӕ дӕхӕдӕг скодтай, ӕмӕ дзы лимон ӕгӕр фӕбирӕ, ӕгӕр фӕтуаги, уӕд уый ад дӕр ис хонӕн цъӕхснаг, ома слишком резкий, слишком сильный. Ацы хуызы ис цъӕхснагӕй дзурын. Хаттӕй-хатт ма уӕлдӕфӕй дӕр фӕдзурынц цъӕхснаг уӕлдӕф, тынг ирд куы вӕййы. Зӕгъӕм, кӕсыс мӕ уӕлдӕф цыма авгуйы хуызон. Ахӕм контекст дӕр дзы ис. Ома йӕ ахӕсгӕ нысаниуӕгты цъӕхснагӕн тынг уӕрӕх сты, ӕмӕ кӕмдӕриддӕр дзурай иронау, уым ацы цъӕхснаджы тыххӕй ма рох кӕн. Азмӕс зонды къуыбар, мӕ сызгъӕрин. Азмӕс исын дыууӕ нысаниуӕджы. Ӕмбӕлы ироны дӕр, дыгуроны дӕр мӕ иу нысаниуӕг у плут кӕнӕ клоун. Фӕлӕ йӕ уыцы нысаниуӕг уыйбӕрц мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хъӕуы. Не взӕгты ироны дӕр, дыгуроны дӕр уый тыххӕй ма ис клоунӕн ӕмӕ плутӕн ис ӕндӕр дзырдтӕ. Мӕнӕ ам дзы куыд спайда кодта Дзасохты Музафер ам мад ӕппӕлы йӕ сывӕллӕттӕ, йӕ сабитӕй сӕхи хорз дардтой ӕмӕ сӕ ӕппӕлгӕ кӕны ӕмӕ дзуры, Азмӕс, зонды къуыбар, мӕ сызгъӕрин. Мӕ сызгъӕрин схуыдта, уымӕй размӕ та клоун схуыдта. Нӕ. Уый уый тыххӕй мӕ Мазам Музафер спайда кодта йӕ ӕндӕр нысаниуӕгӕй азмӕсӕн, уый та у ангелочек, гыццыл азмӕс. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы нысаниуӕгмӕ куы раивит ӕххӕстӕй дӕр ацы дзырд уӕд бирӕ хуыздӕр уаид. Уый тыххӕй ма йӕ иннӕ нысаниуӕгтӕм ма ис ирон ӕвзаджы дзырдтӕ, ам та уаид уникалон хидӕг дзырд. Мӕ дзы уаид ахӕм контекстты зӕрдӕмӕдзӕугӕ ныхӕстӕ кӕнын алыхуызон ӕмбӕлгӕ ситуациты, мӕнмӕ гӕсгӕ. Дарддӕр. Дыууӕ фунты мын хатгӕ абар, ӕппӕты хуыздӕр чи у, уыцы хатгӕйӕ, загъта Мэри Поппинс. Дыууӕ фунты барын кӕны йӕхицӕн хатгӕ. Хатгӕ чи фехъуса, уымӕ афтӕ фӕкӕсдзӕн, мӕ хатгӕ у мивдисӕг хатыны хуыз. Хатын, ӕмбарын, ӕнкъарын ма афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ ам афтӕ нӕу. Зӕгъӕм, фунт цы у, уый у уӕзы уӕзбарӕн дзырд. Фунттӕ фӕхонынц цавӕрдӕр уӕз. Мӕнӕ махмӕ килограммтӕ ӕмӕ граммтӕ куыд сты, афтӕ Англисы та уыцы фунттӕй нымайынц. Ӕмӕ Мэри йӕхицӕн барын кӕны уӕйгӕнӕджы дыууӕ фунты уыцы хатгӕйӕ, цу хатгӕ. Хатгӕ дӕр амӕй размӕ рауагъды, мӕнмӕ гӕсгӕ Василий Быковы балбирӕгъты тыххӕй уыди дзырд тахынӕг, колбаса. Хатгӕ дӕр ацы оперӕйы куыд фӕзӕгъынц, ӕмӕ амоны къалбасмӕ, тахынӕгмӕ хӕстӕг дзидзайы продукт, сосиски. Ӕнӕмӕнг тынг арӕх фембӕлӕм нӕ хӕдзары дӕр, вегетарианон диетӕйыл чи нӕу хӕст, уыдон ацы сосискӕтыл, сосискӕтӕ ӕлхӕдтай хатгӕ. Ӕмӕ ӕргом ӕрдарын хъӕуы ӕмӕ хатгӕ Музафер ныффыста хатгӕтӕ сосиски, хатгӕ. Иронау дӕр афтӕ дзургӕ сты. Кӕд уырыссагау дзурӕм сосиски, уӕд иронау хъуамӕ зӕгъӕм хатгӕ балхӕдтон. Ӕмӕ уыдон сосискӕтӕ уыдзысты. Ацы цалдӕр дӕнцӕгыл фесты Мэри Поппинсӕй ист дзырдтӕ, цымыдисаг дзырдтӕ. Кӕронмӕ нӕ бакастӕн Музаферы тӕлмац, цӕмӕй ацы дзырдтӕ ссарон, фӕстӕдӕр ма мӕхицӕн бакӕсдзӕн. Ома йӕхӕдӕг ӕмбарут, дарддӕр ма дзы ноджыдӕр цымыдисаг дзырдтӕ кӕй ӕмбӕлдзысты. Ӕмӕ Кӕй фӕнды ацы чиныг бакӕсын, уый табуафси бахизӕд электронон библиотекӕ Бӕрзӕфцӕгмӕ, мах ныууадздзыстӕм ӕрвитӕн комкоммӕ ацы чиныгмӕ, мӕ хӕлар дӕ бон уыдзӕн равгӕнынмӕ бакӕсын. Комкоммӕ ма Бӕрзӕфцӕгы исты Музаферы ӕндӕр тӕлмацты дӕр, Карлсоны дӕр ӕмӕ къорд ӕндӕр тӕлмацы, йӕхи чингуытӕ дӕр ӕмӕ табуафси Бӕрзӕфцӕгмӕ чи бацӕуы, уый ӕнӕмӕнг йӕхицӕн ссары зӕрдӕмӕдзӕугӕ чиныг ӕмӕ куы кӕсӕм, уӕд не взаг дӕр хъӕздыгдӕр кӕндзӕн. Ӕз та уал дын хӕрзбон зӕгъӕм, мӕ хӕлар, дзӕбӕх у.